Are 7ta baje tang rina tabo, rina re sojo. 7ta baje ko ta. Nai. Kintu o jaga ni swngkha hwnkhe le nono oro ni hoite tam swngna muchungo o Ponitram ni specially oro ni swng. Nwng mo tam center khlai bo jaga? Ponitram center. Sai no hole Ponitram center. Bwswk number bo? Obo 28 number. I think 28. Tabuk jora tei oro bwtwi choli tong. Kunu kebengmung rok da nukjak kha? Kebengmung rok nukjakya. Kebengmung wngna kokya, karon Tiprasa twrwk twrwk kha si phaijak. Kebengmung wngnani prosnoi phaiya, hwnkhe takhuk jora to chwng kaham nuk tongo. Kebengnai tongkhai se kebengmung rok nuknai bwle na. Takhuk jora kebengmung le chwng nukya. Tok tongla khai aswk khai. Hwnkhe phungni simi tabuk jora bwswk rok bo kwlai khna? Abo norokno sana kwlaio, abo borokno bisingo jara vote naharnai rokno thangwi swngkhe chanai. Karon khe abo khorok bwswk thangkha, khorok bwswk ya to ang saimanani kokya. Khe norok aro thangwi swngwi kisa collect khaina khe chana hai. Bwswk voter rok tong sai de man? Voter tongo 1131. 1131 na? Chwla tongo 563 jon, bwrwi tongo 568 jon. Bebak 1131 jon. Hwnkhe nang o jaga je wngkor tei vote rinai rokni bagwi kunu sorkar ni hoite ba kunu wngkor ni hoite kunu bebosta rok nahajak tong? Vote rinai rokni bagwi bebosta nahajak bole tamo chamung da? Chamung hoite nini twi nwngnani hoite subida rok to tong, tak satung ni jora joto sai mano. Twi nwngnai tongo, subida khaijak tongo. Chathai bo swnamjak tongo. Agini haino. Hwnkhe ni hasteni lukurokno khe tamo koinai muchung? Hasteni lukurokno koinai abono vote ridi, janani je rinani nangmani no ridi. Songbidhanni odhikar jehetu rinani ridi, riwi akoi chwng samno riwi kwplai khaina abo to phwrwngna nangya, jotono janani jotono siwi tongo. Hwnkha khe susto khe riwi, kwchang kwchang riwi thangnani wngthok, abono koinai. Hwnkhe nini sinimung? Ani sinimung Susanto Debbarma, ang khoroksa samung khai chanai no khoroksa hinmano. Chakri pakri kwrwi ba. Hwnkhe jehetu voters, vote na phaijago ta hi. Hambai.